Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Фӕбӕрӕг сты Джусойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы премиты лауреаттӕ. Цытджын церемони уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты. Ивындзинӕдтӕ дыккӕгӕм музыкалон скъолайы бӕстыхайӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр сты скъолайы авналӕнтӕ. Йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны дунейы иуыл тыхджындӕр боксертӕй сӕ иу, не мбӕстаг Гасситы Мурат. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны хӕдразмӕ та фӕбӕрӕг сты Джусойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы премийы лауреатты нӕмттӕ. Церемони хайад райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Абхазы интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Премитӕ чи райста, уыдон тыххӕй у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бӕстыхайы уагъд ӕрцыд Джусойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы национ литературон премийы цытджын церемони. Конкурсмӕ сӕ куыстытӕ ӕрбавдыстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирӕй хайадисджытӕ дӕр. Къостайы фӕстӕ махмӕ Гришмӕ фестыр дӕр нӕ уыдис. Мӕнӕн мӕхицӕн дыууӕ дӕр уыдысты. Мохцатӕн уыдон иууылдӕр зонд, мӕ уый ныхас зӕгъон, Гришӕ стырдӕр поэт, уый Цӕрукъаты Александр дӕр зыдта, нӕ уыдис ирон аивады зӕрды аивады, фӕлӕ Гриш та йӕхӕдӕг мӕхицӕн дӕр зыдтам, йӕ фыссӕджы дӕр фыссы, махӕн дам ахуыргӕнӕг у Джусойты Нафи. Преми ацы аз лӕвӕрд цыд ӕртыккаг хатт. Хайадисджытӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕвдыст ӕрцыд концертон программӕ, кӕцыйы хайад райстой паддзахадон ансамбль «Симды хор», Хуыцъе ансамбль, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты вокалон-инструменталон ансамбль дӕр. Джусойты Нафийы преми лӕвӕрд цӕуы фысджытӕ ӕмӕ поэттӕн, Плиты Грисы преми та ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ирон филологийы факультеты хуыздӕр студенттӕн. Преми у национ ӕмӕ лӕвӕрд цӕуы Ирыстоны дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕн дӕр. Фӕлӕ хорзӕхджын ӕрцӕуынц ӕхцайы премитӕ ӕмӕ Нафийы хуызнивимӕ майдантӕй. Ӕртыккаг бынат райста поэт, публицист, тӕлмацгӕнӕг Хохойты Энвер. Преми йын радта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы декан Хозиты Борис. Махмӕ дӕр Цӕгат Ирыстоны ацы дыууӕ лӕгӕн стыр аргъ кӕнынц. Плиты Грисы номыл Дзӕуджыхъӕуы хӕссы ног уынгтӕй иу. Ирон факультет ныффыста нӕ республикӕйы хицау Битарты лӕппумӕ ӕмӕ йын йӕ номыл скодтой республикон стипенди, Грисы номыл паддзахадон стипенди. Ахӕм стипенди нӕ зӕрды ис Нафийы тыххӕй скӕнынмӕ. Иу азы фӕстӕ нӕ университетыл цӕудзӕнис 100 азы, ӕмӕ нӕ хицауад ныфс бавӕрдтой, йеуӕдмӕ йын скӕндзыстӕм йӕ номыл стипенди. Дыккаг преми лӕвӕрд ӕрцыд Хетӕгкаты Оксанӕн. Уый чиныг ныффыста Галанты Людмилӕйыл. Преми лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг Дудайты Чермен. Очень отрадно мне находиться здесь, под светом этих великих имен. Хочу поблагодарить руководство республики, в лице уважаемого премьера, всех вас за это приглашение, за эти замечательные премии, за эти эмоции. Всегда находиться на этой земле, для меня родной земле. Мне приятно, отрадно, и я испытываю искреннее счастье. Фыццаг премийӕ хорзӕхджын ӕрцыд поэтессӕ Чехойты Оля. Уымӕн та преми радта ректор Тедеты Вадим. Чехойты Оля йӕ преми ӕнӕхъӕнӕй дӕр радта дыууӕ рынчын сывӕллонӕн Дзӕгъиаты Милана ӕмӕ Джыккайты Аланӕн. Wieder мӕнӕн фог. Ӕз Нафийы хуызӕн адӕймагӕн йӕ премийы аккаг мӕ кӕй скодтат, хӕуидӕр мӕнӕн у стыр фог. Ӕмӕ мӕ фӕнды, мӕнӕ мын амсы Нафийы номыл радтат стыр лӕвар. Ӕви мӕ фӕнды уыдонимӕ куы кӕниныс ӕвзӕр Студентты хсӕн та Плиты Грисы преми адих кодтой Папашвили Александр ӕмӕ Нарыкъаты Таира. Ирон филологи у Ирыстоны культурӕйы бындур. Ӕмӕ ацы преми кӕй хъуыды кодтам, Хуыгаты Ростик. арфӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ирон филологи куы нӕ уа, уӕд Хуссар Ирыстон дӕр нӕ уыдзӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстон дӕр. Уый у, уыцы дыууӕ факультет Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр сты ирон удварны бындур ӕвӕрджытӕ ӕмӕ сын сӕрмагонд кад хъуамӕ цӕуой. Джусойты Нафийы преми абон фыццаг хатт лӕвӕрд ӕрцыд абхазаг поэт Нафийы стыр хӕлар Геннадий Аламиан. Уый абхазаг ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Къостайы Ирон фӕндыр. Преми йын радта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Дыккагмӕ фӕнды зӕгъынӕй мӕ фыдӕлтӕ ирон адӕмӕн махӕн сӕ баззад иуыл стырдӕр иумӕ культурӕ. Мӕ сӕйрагдӕр та не взаг. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъон ирон ӕвзагыл йӕ уацмыстӕ йе мдзӕвгӕтӕ чи фыссы, ӕвсы фысджыты дӕр. Джусойты Нафийы номыл преми организацигонд цӕуы хӕрзаудӕф фонд Амондӕххуысӕй, кӕцыйы сӕргълӕууы нӕ ӕмзӕххон Хуыгаты Ростик. Черкъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Дунейы историйы трагикондӕр фӕрстӕй иу у Сариборы концлагер. 75 азы размӕ уым растад ахӕстӕтты къорд. Уыцы цаутӕ ӕрымысыдысты Цхинвалы. Мысӕн мадзалы тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. 75 азы хӕст кӕны Германы мӕлӕтхӕссӕг лагерь Собибор ахӕстӕтты къорды растадыл. Концлагерь арӕзт ӕрцыд операци Рейнхарды фӕлгӕтты ӕмӕ йӕ комкоммӕ хӕс уыд уирӕгты скуынӕг кӕнын. Лагермӕ мифарасы 40 ӕм азы сентябры мӕйы ласт ӕрцыдысты Сырх Ӕфсады хӕстонтӕ дӕр. Уацайраг ӕфсӕдтӕ хорз зыдтой хӕстон хъуыддаг ӕмӕ лидзыны фӕнд скодтой. Уый фӕрцы фервӕзт цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы. Абон кады аллейӕйы ӕнусон арты размӕ концлагерь Собиборы чи фӕмард, уыдонӕн ардтой сӕ рухс нӕмттӕ. Мысӕн мадзал бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварад. Сӕ фарсмӕ балӕууыдысты ахуырады министрад ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет. Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов йӕ раныхасы загъта, махӕй алкӕй мысынады дӕр кӕй хъуамӕ уой концлагерь Собиборы чи бахауд ӕмӕ дзы йӕ мӕлӕт чи ссардта, уыдон. Ӕмӕ се сгуыхтдзинад рох макуы хъуамӕ уа, уыдон сты ӕцӕг хъайтартӕ. Угроза смерти. Самые жестокие условия содержания человека не ограничивают, не останавливают его перед стремлением и волей к жизни. Это были мужественные люди, которые понимали, что идут на смерть. Но тем не менее они пошли на это, они это совершили. И сегодня, спустя 75 лет, мы склоняем головы и говорим, да, это были настоящие герои, герои своего народа, которые ценой своей жизни доказали, что они умирают за великое счастье, счастье быть свободным. Лагерӕй алидзыны вӕнд уыд советон афицер лейтенант Александр Печорскийы хъуыды. Хайад дзы райста 400 адӕймаджы. Уыдон лыгъдысты хъӕдмӕ, фӕстӕ та сӕ кодтой ӕхсгӕ. Лидзгӕ-лидзын фӕмард бирӕ адӕм, сӕ фылдӕр хай та спырх минӕтыл. Узники концлагеря Собибор показали всему миру, что дух советских воинов, советского народа не сломлен. И этой акцией эти восставшие узники приблизили нашу великую победу. Концлагерь Собибор адӕмы хъизӕмарӕй мардтой афӕдзы мӕрдӕг. Лагеры сӕ мӕлӕт ссардтой 250 мин адӕймаджы. Нӕ горӕты скъолаты ахуыргӕнджытӕ, скъоладзаутӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ мадзал организатортимӕ сӕ номыл дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕнусон арты размӕ. Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом. Кино идет, воюет взвод, далекий год, на пленке старой нелегкий путь, еще чуть-чуть и догорят войны пожары. Лагерь ӕхгӕд ӕрцыд. Польшӕйы къухдариуӕгады йӕ бынаты сарӕзта мемориал. Восстание в Собиборе нымад цӕуы историйы иуыл трагикон цаутӕй сӕ иуыл. Помнить это необходимо, потому что это наша память. Именно благодаря таким людям мы сегодня живем. У нас мирное небо над головой. И это не, нельзя забывать, это не забывается, и это навсегда в нашем сердце. Я преклоняю колени перед такими людьми, и я просто горда тем, что я предок, то, что мои прадеды не знаю, прошли через такой сложный путь, чтобы сейчас мы жили счастливо. Концлагеры растад чи сарӕзтӕуыд Александр Печорскийы номыл уынг ис Ростовы, афтӕ ма Израилы цӕгаттаг зылды Цфатейы горӕты. Тель-Авивы та нывӕрд ӕрцыд цырт. 2016 азы Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ Александр Печорскийӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыд Хъӕбатырдзинады орден, растад саразыны тыххӕй уацайрӕгты иу къорды мӕлӕтӕй кӕй фервӕзын кодта, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Халынц боксы скъолайы зӕронд бӕстыхайы, уый ис стыр парчы территорийыл ӕмӕ сыгъдӕггонд куы рцӕуа, уӕд дзы сараздзысты машинӕты лӕууӕн бынат. Ацы куыстытӕ цӕуынц ныры къуырийы дӕргъы ӕмӕ арӕзтадон компанийы директор куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ куыст фӕуыдзысты. Уыимӕ иумӕ ма сыгъдӕг кӕнынц парчы территорийыл цы цад ис, уый дӕр. Куыстытӕ иуылдӕр кӕны бригадӕ, кӕцыйы сконд ис цыппар адӕймаджы. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ куыстытӕ кӕй цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Мӕн ӕрбасыдта паркмӕ дӕ машинӕ сӕвӕрдта ӕмӕ прогулялся, фӕстӕмӕ сбадтӕн площадка уже нырта здание йӕхӕдӕг кӕй у. То есть 12 на 24. Подетальная разборка ссӕуы, нӕхи лӕппутӕ же кусынц уӕртӕ просто нӕ пырх кӕнӕн стыр техникӕ. Уымӕн ӕмӕ опасный ялиаджы ракалинӕгтӕ уыдис дӕр та подетально хала. Бететы Павелы номыл Цхинвалы дыккӕгӕм музыкалон скъолайы уавӕртӕ кӕнынц хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Ӕввахс рӕстӕджы уроктӕ уадзын райдайдзысты ног кълӕсты дӕр. Ахӕм фадат сын фӕзынд, цы бӕстыхай кусынц, уый фыццаг уӕладзыг сын куы радтой, уый фӕрцы. Бететы Павелы номыл горӕты дыккӕгӕм музыкалон скъолайы бӕстыхай ног ахуыры азы райдианӕй ӕнӕхъӕнӕй баци ацы уагдоны дӕлбар. Уӕды онг скъола архайдта ӕрмӕстдӕр дыккӕгӕм уӕладзыджы, ӕмӕ ма ныр уыимӕ иумӕ бӕстыхай ӕвӕрд ӕрцыд горӕт Цхинвалы администрацийы балансыл. Мы этого ждали очень долго, почти 25 лет. 25 лет мы занимались в здании, где мы находимся сейчас, но оно не было на балансе администрации города. И с большими трудностями сталкивалась и администрация, потому что когда хотели провести нам автономное отопление, и тогда, и когда нам меняли крышу в декабре прошлого года, мы понимали, что это все из средств фонда президента Анатолия Ильича. Теперь, когда уже здание документально передано администрации города, мы связываем с этим очень большие надежды. Ныр кълӕсты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый бирӕбӕрцӕй ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн ахуыры процесс фӕхуыздӕр кӕныныл. Кӕд раздӕр Мырзалынады муза Евтерпайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕвзӕр уавӕрты архайдтой, уӕддӕр сӕ нымӕц нӕ къаддӕр кодта. Азӕй-азмӕ музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгты нымӕц кӕны фылдӕр. Детей как никогда в этом году у нас очень много. Около 180 учеников мы набрали, а при наличии хороших условий в школе, чего, к сожалению, пока у нас нет, я думаю, что контингент наших учеников, наверное, превысит и 200. За последние годы востребованы отделения ударных инструментов доли. Очень много детей хотят учиться на скрипке, на осетинской гармонике. И, к счастью, в прежние годы не было востребовано отделение фортепиано. Сейчас мы уже по принятии учащихся в сентябре после набора, я хочу констатировать, что возвращается желание учиться детей и на отделении фортепиано. Но первенство удерживает отделение доли. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сахуыр сты фаст ӕмӕ фыдуынд къултыл, пырх хатӕнты, згъӕлст цъар ӕмӕ астӕрдыл. Иу къласы уыд иу рӕстӕджы уроктӕ цыд дыууӕ-ӕртӕ къласӕн, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы скъолайы зын уавӕртӕ ивын райдыдтой хорзырдӕм. Администрация города и глава администрации Алан Григорьевич Хочиев, они нас обнадежили, что, конечно, они будут держать нас в поле зрения и при наличии финансирования необходимо провести отопление на первом этаже здания. Пока отопления у нас нет. И также необходимо, конечно, отремонтировать классные помещения. В перспективе мы очень сильно надеемся и мечтаем, что все-таки в здании будет произведен капитальный ремонт. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ асыгъдӕг кодтой быронӕй фыццаг уӕладзыг. Сӕхи тыхтӕй бацалцӕджытӕ кодтой дыууӕ къласы ӕмӕ сӕ тагъд рӕстӕджы райхъуысдзӕн сывӕллӕтты зӕлланггӕнӕг хъӕлӕстӕ ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ. Тыбылты Эльвира Багаты информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны та уӕрӕхӕй нысан кӕнынц гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Ирон адӕмы сӕрхъызойы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл дзырд цыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Йӕ сӕйраг хайадисджытӕ уыдысты ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг. Мадзалы уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы гуырӕнбоны хӕдразмӕ горӕты дыккӕгӕм скъолайы хъуыстысты зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, генийы номыл фыст аив ныхӕстӕ ӕмӕ арф хъуыдытӕ. Ацы аз Къостайы райгуырдыл сыххӕст 159 азы. Йӕ ӕмдзӕвгӕты фыст ныстуантӕ йын ахуыр кӕнынц ӕмӕ актуалон сты абон дӕр. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕмы литературӕйы ӕмӕ царды Къоста номдзыддӕр гоймаг нӕ уыд ӕмӕ уымӕн у ирон адӕмӕн табуйаг. Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йын йӕ курдиат чи нӕ зоны. Сабитӕ хӕрзчысылӕй фыццаг Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кӕнынмӕ бавналынц. Къоста сабитӕн фӕдзӕхста, Салам, хистӕр! Толайы, скъолайы алы бон дӕр дзы вӕййын. Фӕфӕссын абетӕ, фӕфыссын бебетӕ, ахуыр кӕнынмӕ бӕллын. 100 азӕй фылдӕры размӕ поэт цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдоны мидис абон дӕр у актуалон. Абон нӕ царды ис ӕппӕт дӕр Къоста цӕуыл дзырдта ӕмӕ цӕй ныхмӕ тох кодта, уыдӕттӕ. Йе мдзӕвгӕ Додой та абон дӕр лӕууы, цы дуджы цард, уыцы рӕстӕг ӕмӕ абоны хсӕн. Фидар рӕхыстӕй нӕ не ртас бастой, рускълӕддардӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Ирон кӕфтытӕ Хонгӕ симд, чысыл спектакль Цъиу ӕмӕ сывӕллӕтты уацмысы равдыст. Скъолайы дыккаг къласы ахуырдзаутӕ сӕ ролты равдыстой сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Карны рӕхстӕди, фӕлӕ нал аивӕздзынӕ, нал ауадздзыстӕм ӕгъдау, махимӕ цӕрдзынӕ, нал ауадздзыстӕм ӕгъдау, махимӕ цӕрдзынӕ. Цинты-цинты кодтон, ау, цас тыхджын рӕдыдтӕн, ауадзут ма мӕ фӕлтау, райхалут мӕ бӕттӕн. Сабиты архайд райзӕрдӕйы тӕлмӕнтӕ ныууагъта бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуӕг уазджыты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ паддзахадӕн ахӕм аив ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд кӕм хъомыл кӕны, ӕрмӕстдӕр ис рӕсугъд фидӕн. Ӕппӕты фыццагдӕр мӕ мӕн зӕгъын фӕнды мӕнӕ абоны мадзал чи сарӕзта, уыдонӕн. Мӕ зӕрдӕ райы, мӕнӕ Къоста куыд ныффыста, мӕ зӕрдӕ, дам, рысти фӕрсинӕй уыйау, ахӕм циндзинад мын ис мӕнӕн абон. Бирӕ мын фӕцӕрут. Стыр бузныг чи бахъомыл кӕны уыдонӕн. Мӕ мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ куы нӕ уа, уӕд нӕ фарн сӕфгӕ кӕны, уӕд нӕ сомбон сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ абон тас бакастӕн мӕ мӕ зӕгъын фӕндыст у, нӕ сомбон махӕн размӕ цӕуы, нӕ сомбон махӕн хорз у, бакӕс ма куыд дзӕбӕх сты. Сымах стут нӕ хъӕбултӕ, сӕрд уын у дард ӕмӕ хӕусы дард фӕндагыл. Сӕвын сыбафӕрзад кӕрӕй-кӕронмӕ, хӕусамондӕн дуне скӕнӕм фарны зӕдтӕ зӕгъӕд. Къоста у сӕрыгас ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ хъайтар, цалынмӕ йын ахуыр кӕнынц йӕ аивад ӕмӕ ӕвзаг. Уый йӕ фыст ӕмдзӕвгӕты фӕрцы 100 азы фӕстӕ дӕр ахуыр кӕны адӕмы кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрын. Люблю я целый мир, люблю людей бесспорно, люблю беспомощных, обиженных сирот, но больше всех люблю, чего скрывать позорно, тебя, родной аул, и бедный наш народ. Ӕмдзӕвгӕ Пророк-ы рӕнхъытӕ ӕнусы фӕстӕ дӕр сты ныстуан абоны ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн, цӕмӕй уарзой сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ сӕрибардзинад. Причем толпа ничтожная рабыня, пустых страстей терзает пусть на все. Ты мой храм, любовь моя святыня, вселенная, отечество. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны дунейы иууыл тыхджындӕр боксертӕй сӕ иу Гасситы Мурат. Дунейы мингай спортуарзджытӕ къумирыл сыххӕст 25 азы. Стыр спортсмены тыххӕй у Коцты Зӕринӕ репортаж. Не мбӕстаг дунейы зындгонд боксер Гасситы Мурат цыбыр ӕмгъуыдмӕ ссис мингай лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн цӕвиттойнаг. Абон уый нысан кӕны йӕ дыууын фӕндзӕм райгуырӕн бон. Бынтон ӕвзонгӕй бафтыд йӕ къухы стыр ӕнтыст. Йӕ фыццаг профессионалон тохмӕ Гассийы фырт рахызт 2021 азы ӕмӕ дыууӕ азы фӕстӕ та WBC-йы версимӕ гӕсгӕ ӕвзӕнгты хсӕн ссис дунейы чемпион гуырдзиаг боксер Леван Джамардашвилийы фӕуӕлахизы фӕстӕ. Уымӕй афӕдзы фӕстӕ та Мурат ссис Европӕйы чемпион IBF-ы версимӕ гӕсгӕ. Ӕвзонг спортсмены сӕйраг ӕнтыстыд боксы дунейы суперсерийы ӕмӕ Мухаммед Алийы Кубокы турниры хайадист. Турниры сӕйраг ӕнтыстыд Мураты уӕлахиз уӕрӕсейаг боксер дунейы чемпион Денис Лебедевыл. Ацы уӕлахиз Гасситы Муратӕй IBF-ы версимӕ гӕсгӕ уӕззау азы скодта дунейы фыццаг чемпион. Фарон дыууадӕсӕм раунды Гасситы Мурат нокаут арвыста кубӕйаг боксер Юниер Дуртикосы ӕмӕ йӕ титултӕм бафтыдта WBA версийы фыццаг уӕзӕрон. Бьется сердце осетина, и как бы ни менялась бы за окном картина, в моей груди бьется сердце осетина, где бы я ни жил, в любой части мира. В моей груди бьется сердце осетина, и как бы ни менялась бы за окном картина, в моей груди бьется сердце осетина. Ацы уӕлахизты фӕстӕ Гасситы Мурат ахызт боксы дунейы суперсерийы финалмӕ. Финалы Мурат тох кодта украинаг боксер Александр Усикимӕ ӕмӕ йын фӕхӕрд. Ацы фӕхӕрд Муратӕн ссис фыццаг йӕ спортивон карьерӕйы. Мурат тренировкӕ кӕнын райдыдта клуб Арианна-йы, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Сланты Виталимӕ. Уыимӕ кусы ныр дӕр. 2014 азӕй Мурат периодикон ӕгъдауӕй тренировкӕ кӕны Америчы. Бирӕнымӕц арфӕйы ныхӕстӕм абон иу кӕнынц Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд дӕр. Что мне лично очень сильно понравилось, он человек с потрясающим чувством юмора, это всегда располагает к себе. И мы, народ Осетии, и не только Осетии, мы его не устанем как бы поздравлять с его спортивными достижениями. Но сегодня лично я хочу его поздравить с днем рождения, потому что он еще молодой, и в семейном плане, и в спортивном плане у него еще все впереди. И хочу ему пожелать счастья. Просто счастья, потому что каждый вкладывает в понятие счастье что-то свое. Я уверен, что он не исключение, и у него тоже есть какие-то свои понятия о счастье. И вот я хочу, чтобы все у него в этом плане сбылось. И в спорте, и в семье, и в жизни. Гасситы Мураты алы уӕлахиз дӕр у Ирыстоны уӕлахиз. Йӕ интервьютӕй иуы Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ уӕлахизтӕй дарддӕр дӕр кӕй рухс кӕндзӕн Ирыстоны адӕмы зӕрдӕтӕ. Махӕй алчи дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ирон лӕппуйы ӕнтыстытӕм. Нӕ телеканалы кусджытӕ дӕр ын зӕгъынц, цӕмӕй иудадзыг хиза спортивон Олимпы стырдӕр бӕрзӕндтӕм. Коцты Зӕринӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Где бы я ни жил, в любой части мира, в моей груди бьется сердце. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та аст. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та авд. Къойсай дӕр ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та аст. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та аст. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та фараст. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.